Digwydd ar y llwyfan felly, Sarah Rhys, Nia Davies a Becca Jackson sydd wrthi ar un y byd yn Trin Gwlan. Cyneifio drosodd i Richard Jones yn cael ei warchod gan Nia Davies. Ond pen yma wan, da ni'n edrych ar Sarah Rhys sydd yn gwneud siŵr bod popeth yn daclus i Jack Fagan i chneifiwr hi. Rhydian Evans ydy'r llall dan i gorychwiliaeth hi. Becca Jackson yn cael tafliad bach iawn o fanna. Ysgwyd, dyna ti, dwi'n wedi gweld llawer yn gwneud hynna. Yr ail a'r trydydd sgytwad na, jyst i gael y manion na i'r llawr. Ie, ti'n iawn. Alla hynna, mae'n amlwg mae gen i lygad reit barcud ar y job yna. Oedd wedi, fel Wilson ei spotio rhyw ddarn a rhoi yn ei cheg yn barod i rhoi. A fel ti'n dweud, mae'n ysgwyd o mwy. So mae hi'n amlwg rhoi eitha pwyslais ar cael yr ochr na'n iawn. Ydy, a dwi'n siŵr fydd hynna'n cael ei werthfawrogi gan y beirniad, a mae'r hynny wrth gwrs yn edrych ar y gystadleuaeth yn ogystal â beth sy'n digwydd o flaen y llwyfan. Mae yna un beiriad yn cerdded y llwyfan a maen nhw'n newid cyfrifoldeb yn dydyn bob yn hyn a hyn. Dyn nhw'n treulio mwy na ryw 20 eiliad yn beirniadu bob un trinwyr a wedyn symud ymlaen mewn cylchdro. Ynddi, mae'n bwysig i cael y cysondeb. Falle bod pob beirniad jyst yn gwneud bach bach wahanol, so mae pawb yn cael yr un un triniaeth wedyn lawr y lain. Ie, fedrwn nhw neb gwyno am y drefn. Mae'r drefn wedi mireinio i'r eitha chwarae teg. Mae ni felly yn y canol, mae Nia Davies chydig bach ar ôl gen i hi ar y cnyd dwytha yna. Yr un peth i Becca Jackson, a wedyn chydig bach ar ei hôl i mae Sarah Rhys ar tafliad dwytha. Dyna fo, yn taclus oedd o hefyd, chwarae teg. Glân bol i mewn y fanna wedyn, chydig bach mwy o fanion. O, diddorol oedd wedi hel bach mwy o glân bol oedd ar y llawr y fanna. Ie, mae wedi gweld y gwahaniad yma. Chydig bach yn hirach na'r ein wlaniach mae'n arall sy'n yna. So, mae wedi mynd i'r lle cywir. Yn siŵr braidd, a mae hwnna dod unwaith eto efo profiad. Sbiwch ar Becca Jackson yma hyn. Ddim eiliad i oedi, wrth gwrs. Sylwi Alun, sy'n lot o wlaen men o dan bwrdd Sarah Rhys sy'n gat y diwedd. So, mae'n diddorol fel faint fydd hi'n dal fyny efo cymariad llai lle mewn wan. Ti'n iawn. Achos wnaethon ni sylwi gyda bod i'n chydig bach ar ei holi o ran y tafliad dwythan do, ond fel ti'n dweud, llai o waith ar ôl wedyn. Mae'n dod, mae'n dal fyny. Os mi a Becca Jackson yn pen draw Beth ar ymlaen, Becca. Mae hi'n mynd a dwi'n meddwl hi wedi gwneud y ddwy ochr o'r gwaith yn daclus dros ben. Dyna hi, Becca Jackson. Eisiau cadw wrth y gadar Becca. Yn sicr.